Saccayena paccayo. Sahajātā nānākāṇikā sahajātadiṭṭhi sahagatacetana sampayuttakānaṃ sukhasahagatānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe diṭṭhisahagatacetanā sampayuttakānaṃ sukhasahagatānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānākāṇikadiṭṭhisahagatacetanā vipākānaṃ sukhasahagatānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Pītisahagato dhammo upekkhāsahagatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Nānākāṇikā pītisahagatacetanā vipākānaṃ upekkhāsahagatānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Pītisahagato dhammo pītisahagatassa ca sukhasahagatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākāṇikā sahajātadiṭṭhisahagatacetanā sampayuttakānaṃ pītisahagatānañca sukhasahagatānañca khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe nānākāṇikā pītisahagatacetanā vipākānaṃ pītisahagatānañca sukhasahagatānañca khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Sukhasahagato dhammo sukhasahagatāya dhammassa, upekkhāsahagato dhammo upekkhāsahagatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākāṇikā upekkhāsahagato dhammo pītisahagatassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Nānākāṇikā upekkhāsahagatacetanā upekkhāsahagato dhammo sukhasahagatāya dhammassa kammapaccayena paccayo. Nānākāṇikā upekkhāsahagatacetanā upekkhāsahagato dhammo pītisahagatāya ca sukhasahagatāya ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Nānākāṇikā upekkhāsahagatacetanā pītisahagato ca sukhasahagato ca dhammā pītisahagatāya dhammassa, pītisahagato dhammo pītisahagatāya dhammassa vipākapaccayena paccayo. Pītisahagato vipāko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisandhikkhaṇe pītisahagato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ, dve khandhā tiṇṇaṃ khandhānaṃ pītisahagato dhammo pītisahagatāya dhammassa āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo, jhānapaccayena paccayo, maggapaccayena paccayo, sampayuttapaccayena paccayo, atthipaccayena paccayo, natthipaccayena paccayo, vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayena paccayo. Hetuyā dasa, ārammaṇe 16, adhipatiyā 16, anantare 16, samanantare 16, sahajāte dasa, āyasmaye dasa, nissaye dasa, upanissaye 16, āsevane dasa, kamme 16, vipāke dasa, āhāre indriye jhāne magge sampayutte atthiyā dasa, natthiyā 16, vigate 16, avigate dasa. Pītisahagato dhammo pītisahagatāya dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Pītisahagato dhammo sukhasahagatāya dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Pītisahagato dhammo upekkhāsahagatāya dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Pītisahagato dhammo pītisahagatāya ca sukhasahagatāya ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, Sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Sukhasahagato dhammo, sukhasahagatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Sukhasahagato dhammo, pītisahagatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Sukhasahagato dhammo, upekkhāsahagatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Sukhasahagato dhammo, pītisahagatāssa, sukhasahagatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Upekkhāsahagato dhammo, upekkhāsahagatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Upekkhāsahagato dhammo, pītisahagatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Upekkhāsahagato dhammo, sukhasahagatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Upekkhāsahagato dhammo, pītisahagatāssa, sukhasahagatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Pītisahagato ca sukhasahagato ca dhammā, pītisahagatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Pītisahagato ca sukhasahagato ca dhammā, sukhasahagatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Pītisahagato ca sukhasahagato ca dhammā, upekkhāsahagatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Pītisahagato ca sukhasahagato ca dhammā, pītisahagatāssa, sukhasahagatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Na hetuyā soḷasa, na ārammaṇe, na adhipatiyā, na anantare, na samantare, na sahajāte, na aññamaññe, na nissaye, na upanissāye, na purejāte, na pacchājāte, na āsevane, na kamme, na vipāke, na āhāre, na indriye, na jhāne, na magge, na sampayutte, na vippayutte, no atthiyā, no natthiyā, no vigate, no avigate, sabbattha soḷasa. Hetupaccayā nārammaṇe 10, na adhipatiyā 10, na anantare, na samantare, na upanissāye, na purejāte, na pacchājāte, na āsevane, na kamme, na vipāke, na āhāre, na indriye, na jhāne, na magge, na vippayutte, no natthiyā, no vigate, sabbattha 10. Na hetupaccayā ārammaṇe 16, adhipatiyā anantare samantare 16, sahajāte 10, aññamaññe 10, nissaye 10, upanissāye 16, āsevane 10, kamme 16, vipāke 10, āhāre 10, indriye 10, jhāne 10, magge 10, sampayutte 10, atthiyā 10, natthiyā 16, vigate 16, avigate 10. Dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena pahātabbā dhammā uppajjati hetupaccayā dassanena pahātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvanāya Pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā dassanena pahātabbe skandhe paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena pahātabbā ca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā ca dhammā uppajjanti hetupaccayā dassanena pahātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā bhāvanāya pahātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe paṭicca dve khandhā bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā bhāvanāya pahātabbe skandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca bhāvanāya pahātabbā ca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā ca dhammā uppajjanti hetupaccayā bhāvanāya pahātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ neva dassanena neva bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā akatattā ca rūpaṃ dve khandhe paṭicca dve khandhā akatattā ca rūpaṃ khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattharūpaṃ uppādārūpaṃ dassanena pahātabbañca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā dassanena pahātabbe skandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ bhāvanāya pahātabbañca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā bhāvanāya pahātabbe skandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena pahātabbo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā dassanena pahātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe paṭicca dve khandhā bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā bhāvanāya pahātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe paṭicca dve khandhā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe paṭicca dve khandhā paṭisandhikkhaṇe neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe paṭicca dve khandhā vatthuṃ paṭicca khandhā dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena pahātabbo dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca Kāyo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ duve khandhe paṭicca duve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā duve mahābhūte paṭicca duve mahābhūtā mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upaddha rūpaṃ dassanena pahātabbañca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbadhammo uppajjati adhipati paccayā dassanena pahātabba khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ bhāvanāya pahātabbañca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvanāya pahātabbadhammo uppajjati adhipati paccayā bhāvanāya pahātabba khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena pahātabbadhammo uppajjati anantarapaccayā